Taff Man a dyfodol yr iaith. Mae'r nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg yn dechrau mynd lawr 'to. The number of Welsh speakers is in decline again. Dim ond yng Ngwynedd ac Ynys Môn mae dros hanner o boblogaeth yn siarad Cymraeg nawr. Gwynedd and Anglesey are the only areas where Welsh speakers are in the majority. Oes, mae llawer o oedolion yn dysgu Cymraeg, ond mae dyfodol y iaith yn nwylo ein plant. The future of the language is in the hands of our children. Drachwch ar ffigurau cyfrifiad 2011, the 2011 census. Mewn teuluoedd lle mae un riant, one parent, yn siarad Cymraeg, dim ond 45 y cant sy'n pasio'r Cymraeg i'w plant. Ac mewn teuluoedd lle mae ddau riant yn siarad Cymraeg, dyw 18 y cant ddim yn pasio'r Gymraeg ymlaen i'w plant. Os yw'r Gymraeg yn mynd i fyw, mae'n rhaid i bethau newid. Dyma fy mab, Taran. Achos o'i wedi dysgu Cymraeg, bydd e'n siarad Cymraeg ac yn mynd i ysgol Gymraeg leol ym Mhort Talbot. Cofiwch, os oe'n gallu neud e, Chi'n gallu neud e hefyd. Rhowch y Gymraeg i'ch plant. Plîs.